squishy nih, karena aku ada beberapa squishy yang udah jelek-jelek kayak gini tuh. Ini kayak ada squishy yang bulat dan ada squishy yang kotak kayak tofu kayak gini. Tapi hari ini aku mau bikin makeover yang ini nih, squishy yang ini. Bahan-bahannya puffy paint, pastinya squishy, kuas, dan juga palet buat naruh si puffy paintnya, dan juga air buat mencuci si kuasnya. Yuk kita mulai. Jadi yang pertama kita ambil si puffy paintnya. Nah, jadi puffy paint ini kenapa harus pakai puffy paint? Karena biar squishy-nya jadinya slow. Di sini aku mau ambil warna putih dulu. Nah, ini dia. Sekarang aku mau olesin pupukannya ke squishy-nya. Kita olesi seperti ini nih, kayak gini. Kita olesin. Kita olesin. Oke, varnish front ini kita warnain sampai rata. Oke, varnish front ini udah rata. Dan sekarang kita tinggal tunggu kering aja, dan nanti kita bakal kasih hiasan dan kita bakal gambar muka. Jadi aku kan mau gambar muka, jadi